Moien alleguer zesummen hei bei Let's Zock emol Kazakh Black of War. Dat ass äh, ja, nee. Ähm, nee, merci. Pardon. Pardon. Ähm, ja, dat gesäit lo sou aus. Dat ass e Strategiespill. An dat ass dat alleréischt Spill, wat ech jeemools um Computer gespillt hunn. An ech fand dat Spill nëmmen iwwels, iwwels gäil. Oh, los meng Frames awer. Ey, ey, Frames, et geet duer. So. Ah, mir man hei eng Zufallskarte. Wann déi mol ophält hei mat äh, mat rëmsbacken. So, ähm, machen wir Zufall. Äh, nee, ech hunn nach wéi heißt. Äh, Venedig. Bei dem machen wir Zufall. Ah, da gebe ich so, wir strecken halt direkt op Start, dass wir direkt lasslegen können. Also so e Spiel dauert bis zu enger Stunde, ha. Also wann der Loscht hutt, könnt ihr alles gucken. Wann net, ass och net schlimm. Machen wir duerwen hinner. So, da können die Leute schon so etwas bauen. Wann die schon fertig sind, genau. So. Da können der ah, ähm, okay. Da können der hei Beem hacken. Der kann Beem hacken. Und der könnt och Beem hacken. Du kannst och Beem hacken. So, der kann schon den Heite bauen. Den werden wir direkt brauchen. Hei ass nëmmen den am schnellste virun kënnt. So, eng 5 Stéck müssen am Ufank duergoen. So, 1, 2, 3, 4, 5. Das gibt mir Nahrung. So, da könnt ihr den heiten äh, den neben drum bauen direkt. Weil mein Feld berät, das geht alle gut Feld. Genau, los Feld berät. So, schicken ich da paar nach mehr Ideen. So, der kann alle gut Feld kommen. So, geht meine, meine Nahrung halt knapp. Ich hoffe, mein, mein Spiel ist nicht so hart. So, das war's. Da geht mal heuer gucken. Merci. Also, gut, der Könnt ihr gucken wollen. Geht ihr gucken. So, ja. An der könnt dann alle hei hin schaffen kommen. So. Lass mal die Sache mal ein bisschen rumlaufen. Äh, den heute kann ich schon machen. Da brauche ich aber fünf Leute. Äh, nicht genug Nahrung. Dann sagt geht lös op. Kann rof goen. Rof. Merci. Aha, schéint mir, dass mer seng Insel hei so wären. Mm, ja. Also kann das auch mal zufallsgeneriert. Also schon eng zufallsgeneriert Map geholt. Und wie gesagt, dass ich Strategiespiel mir immer Spaß möchte. So. Okay, ich hunn se fonnt. Geh rof. Oh. Huet net iwwerlieft. Okay, ich hunn déi blo fonnt. Okay, gëtt wahrscheinlech méi schnell wéi ech lo geduet hunn. So. Wat ass denn da? Da kannst du erop goen, ha? Dann hu mer kee Problem domadder. Ähm, ech man eng Schnellpartie, also ech probéieren aber net schnell ze maachen, mee awer och net extrem lues ze maachen, well soss ginn se relativ staark. Hei brauch man eng Kéier e puer Leit, 5 Leit mussen duergoen. So, Eise brauchen wir och mol demnächst. Ähm, wo wir hei eng Eisenmine? Wo wir Gold, da sind Eisen, so sind das zwei Stück nebeneinander. Okay. Alles das am Gang zu machen. Äh, ich schicke jetzt nur noch bei dir, Son. So, ass net schlëmm. Da könnt ihr alle eropgoen. Merci. So, da brauchen wir Eisen. Merci. Ah, nee, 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 nee. Ich brauche für dich eng Schoul. Dat ass méi wichteg. Komm, Schoul. Dat ass méi wichteg. So, sind immer 5 Stück unterwegs. Ja, da brauche ich, brauch ich schon Eisen. Ich muss aber aufpassen, dass ich schon da gut direkt killen, ne? Naja, ich hatte schon ein gegen normaler gespielt und die können relativ kräftig gehen. Komm, umgreifen. So, und weiter. Hören wir das an. So, das ist okay. Ech wëll en puer Bauere fänken. So, da könnt ihr mal raufgehen. An der könnt ihr hoch. Der kann rauf. Der könnt ihr euch austoben. So, meng Schoul ass fäerdeg. Da kënnt där mol dohinner goen. Autsch. Déi kënnen och erofgoen. Wat kënne mer denn hei maachen? Oh, gräif mol hin. Ah, si sinn och schon relativ kleng. Komm. Bring der hin ëm. Gut so. Mee ech hu meng puer Leit, déi ech brauch. So, ähm. Do, da brauchen wir unbedingt. Äh, do steht nach een. So. Kann schon ein Schëff verbauen. Cool, cool, cool. Ähm, so. Der könnt da mal selbst bauen, ha? Ähm, wo bauen wir dich da hin? So. Déi blo muss ech mol erhuelen. Ech kann dann hei schon weider bauen. Eisen hunn ech lo genuch. Am eng 100 Stéck. Oh, komm eng 40 Stéck vläicht duer Moment. Der kënnt den hei hëllefen de Moment. So, wat machen wir dann? Machen wir pro Egeleit. Nicht genug Nahrung, genau du wéinst machen wir nach pro Egeleit. Voilà. Du machst zwar Eisenminen, dann machen wir noch eine Kohlemine. Da warst du auch fertig. Cool. Da machen wir dich. So, was tun wir hier? Ein Feiersteck kommt, geht auf Feld. Dann machen wir direkt das nächste Teil. Machen wir direkt den Doten. Da seid ihr auch schon fertig. Okay. Ähm. Nicht genug Nahrung. Da könnt ihr auch mal so ein, äh, wo man den dort machen. Und zwar, wo ist gut Platz? Hier ist gut Platz. Wo ist noch ein Min? Halen, hei ass iwwerall iergendeppes. Dat wëll ech fräi halen. Ah, dat gëtt net vill. So, der kann dohinner goen. So. Und da kann ich mal vielleicht bei, bei, bei Meerheim machen. So. Wir können da auch mal hier Holz hacken gehen. An der machen wir mal die Prowoche hin. So. Geht du hin, genau. Dann halt mal, mal dann halt hier und rund. Bësse méi erof, dass ech mer nach eng Kamin maachen. Da brauche mer mol eng 5 Stéck. Ech hunn hei eine Mier, das ist cool. Ähm, da kann man auch noch ein paar machen. Wir gehen dann Feld schaffen halt im Moment. So. Kann man nicht machen, okay. Kann schon um den Moment äh, Palim Palim. Hi, komm, kannst du das machen? Hëllefe goen, du kanns och hëllefe goen. So, kannst du dohinner machen. Machen wir von denen ein paar. Die kosten mich gut nicht. Eng 5 Stück. Der macht den hier oben hin. So. Und der 5 geht nach rechts hier ran. Und der Rest geht nämlich. So, schon dick verkackt. So, könnt ihr da ran. Der seht jo fertig. Da kann man den Schaffer hei. So. Dann brauche ich Holz. Geht ihr Holz hacken. Kann ich halt einen Heiter machen. Hei. Doten. So, ähm. Was tun wir nicht? So, Holz. Da geht ja noch ein bisschen Holz hacken. So. So, da könnt ihr auch rupgoen bei die doten. So ungefähr dohinner. Machen wir noch ein paar von den Doten, wenn sie mich sollten umgreifen, dass ich aber eine Verteidigung hun. Auch ich meine, wenn sie das, das nicht trauen werden. Mee sicher ist sicher. So. So, da können wir halt ein bisschen stark machen. Schau, wir steigen. So. Ihr könnt in dem Moment auch so in hier bauen. So. Ähm, ein paar Leute von mir machen. So. Der stellt sich mal Stöhner. Der ungefähr heiner. Genau. Und scheiß so Gruppe. Von Schrift. Oh, also leckt das halt schon rum. Wir haben heißt mir los dafür. Geht halt von Spaß. Äh, was wollte ich mit denen machen? Okay, das ist gebaut. Äh, nee. Da bei dem Pedestal hier hin. Die Dote machen wir. Die Minen hunn ech schon, die heite Minen hunn ech noch net. Hei ass eng Goldmine, die könnt ihr nach machen. Merci. Ähm, dat leckt hei. Moment dohinner. Da gëtt hei mol Krich gebaut. So, ech kéint se eigentlich schon fertig machen. Mee lo si mer knapp 12 Minuten am gaangen. Awer fir e kleng ze weisen, geet, geet dat lo duer, mengen ech. A wéi gesot, kann ee vill. Komm, weider, weider, weider. Vun dem Blo iwwerhuelen hei. Komm, komm. Ech loosse se nach bësse liewen. Komm, alle erop. Ech loossen hien dat doten elo nach. Sou fies sinn ech jo och erëm net. Ähm, da könnt der mal hei. Oh, was für Lecks, Mann. Der, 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 der. Was fehlt da? Holz oder Steng? Steng, ha. Ja. Könnt ihr auch gut Steng holen. Also meng, was für meng. Ähm, der macht mal noch. Ui, ui, ui. Einmal die Leckerei hei. So, und ihr könnt noch so einen hier rum machen. Die wünsche mal die Platz extra freigehalten. So, der könnte nämlich auch und oh, Leckerei. Stengon. So. Sind ja schon fertig. Das tut er gut gemacht. Da können wir pro nach der Uhr hin machen. So, dass ich mir Fëscher-Dingen kann hin machen. Was sieht mich schon? Was kann ich da machen? Haben wir den Doten? Die alte Show machen wir den Doten. So, genau. Machen wir ein bisschen Show. Ja, die Blo sind so gut wie futti. Ich mache mich scheinbar nicht stark. So, können wir mit Goldmine schon ein bisschen opbesseren. Komm, das machen wir noch mal der. So, sind die auch schon fertig? Dann machen wir noch einen zweiten dahinter. Auch wenn sie so gut wie fertig sind. So. Wir brauchen nur noch ein bisschen äh, mein Goldminen. Dann ist die Not, dann machen wir die Note besser. Eng Tritt geht lo net duer, dofir maache mer lo déi heite Goldminn besser. Voilà, da kënnt där mol heihinner goen. Dann maan ech nach esou een heihinner. Und wenn der da fertig ist, könnt ihr heilen, dann Goldmine goen. So, wie viel passen wir noch an? Genau, das geht, das geht. War nicht. Die gehen wir an den Holz hacken. An enke Holz hacken. Also hei uewen, ich muss mir erklären hei. Du gesitt dat immer Holz, Nahrung, Steng, Gold, Eisen an Kohle. Also alles wat ihr braucht hei im Spiel. Äh, dat man recht spät. Äh, was sollen die dort lo machen? Kommen sie dann Stück, da gehen halt keine Goldmine machen. Machen wir davon ein paar. Also die Blo erholen sich nicht mehr, meiner Meinung. Einfach Steck dovunner. Du könnt ihr opbesseren. Ah, komm, von dem machen wir da puer. Kann och es trägt ganz Seite mit der Maus, mir kann auch P trägen oder die zwei zusammen, da geht das schnell. So. Egal. Ähm. Was haben wir heute? Ah, das sind die Doten, okay. Danke, die zwei. Laggy, laggy, lag, lag, lag. Ist die überhaupt voll, ich mat Fraps kann ophuelen. Dann machen wir auch noch ein paar Boote. Also Nahrung wird aus demnächst kein Problem mehr breiten. Das ist sowieso das Wichtigste. Wenn, wenn Nahrung steht, dann ist es okay. Ups. Ups. So, a wat een och ka kucken, wann ee faul Baueren huet. Ech hu 4 faul Baueren, déi sinn hei uewen. Déi wollt ech lo an d'Eiseminn niewendrun schécken. Da geet Dir an d'Eiseminnen. So. Kënnt Dir emol dohinner goen. Meng Päerder hei. Dir kënnt dann hei erop goen, dann beim Map e bësse méi gesinn. Normalerweis kéint ech jo gläich den 19. Joerhonnert maachen. Wa meng Bauere schon iergendeppes gebaut hat. Ei, ei, ei. Kommt. Ich brauch Baueren. Ah, was ist das leck, Mann. Dann machen wir den heiten nach. Ähm, das sind Kanonen. So, machen wir die do nach. Na gut, die lo rauskommen können, halt noch Schaffe kommen. So, die Blo hunn ech do gutt iwwerrascht. Déi si lo alleguer schéi freckt. Den Teil, wat huet den hei? E puer Leit nach do stoen, jo, mee méi och net. Da muss ech een hei nach vun do no do schécken. Oh nee, fir d'éischt mol deen doten. Komm erof. Gesitt och bëssen Krich hei. Komm. Bring den ëm. Stierf mein Mensch oder was? Ah. Okay. Das fand ich cool. Egal. Ähm, was können wir dann hier machen? Wir können auch da hin. Äh, mein Pferd. Dohinner, genau. Alles irgendwo hinner ënnerklaken. An der war do drënner, wann ech glift. Ja, et deet mer leed wéinst dem Frame-Ënnerbrüchen, mee iergendwéi, hm, Fraps, hm. Ja, okay. Dann misste mer alles hunn. Dat hu mer, dat hu mer, dat hu, den heiten hu mer nach net. Dat ass och esou eng rise Saach, dat doten. Top. Machen wir den. Okay. Da können der zwei äh, hei um Holz weiter schaffen. Der alleguer hei um Steng wann ech schlift. An der alleguer sinn ech och fäerdeg. Dat sinn elo eng 11 Stéck. Dann machen wir erst nach eng Kéier Minen. Dohinner eng Kéier. Merci. Äh, also 18. Jahrhundert. Ass fäerdeg. Geil. Da kann dem an 18. Jahrhundert goen, da muss een den Fortschritt. An dem Moment kann ech hei den Tote maachen. An da wäert lo gläich gesinn, wat er kann. Ähm, ähm, dohinner, genau. Hei bei, do, genau. Wat gëtt dat doten? En Heißluftballon! A wann dee lo hei eropflitt, gesinn ech déi ganz Quad. Oh, mir sinn hei ganz ëmgreet vum Wa-, jo, wéi gesot, eng Insel hat ech mer geduet an ech hat Recht. So. Äh, wat brauch ech dofir? Holz hunn ech genuch. Gold brauch ech. Also, maache mer déi heiten nach méi staark, ha? Dat kascht mech zwar elo e bësse Gold, mee dofir hunn ech duerno méi Gold als insgesamt. Och, déi dote wëll mech lo ungräifen, oder wat? Okay. Theoretisch kéint ech lo mäin Trick maachen, deen ech ëmmer maachen, wann ech sou, sou am Gewanne sinn. Äh, Baueren. Egal, lo muss ich nach die heiter machen. Ich brauche nämlich nur ganz, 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 ganz viel Steng. So. Eng 5 Stück müssen durchgehen. So, dann gehe ich mit dem Doten. Dahinter. Ey, ups. So. Da machen wir mal so einen Umkreis hier von den Mauern. So. So, voilà. Äh, komm mal, dem ihn los mal him nach. So, komm mal hier rauf. Und Show los mal hin lo net méi. So. Ein bisschen, ah, so, drücken. So. Können wir hier durchgehen, genau. So, an dann hei, äh, do unschléissend. Hu se hir kleng Kader nach do. Wat der kënnt maachen ass hei, äh, ass dat anhuelen. Naja, anhuelen. Dat hu ech gesinn. An do anhuelen. Da kënnt der, wann ech giff heihinner goen, fir meng Baueren ze beschützen. So, mal meng Fëscher hei, déi fëschen schéin gemittlech. Oh, machen wir dat mol. So, ähm, da kann ich normalerweise auch schon die andere machen. Mach ich schon mit eege Bauern do e bëssen. Do geet das schon, meng, meng Steng ginn relativ gut erof. Dofir hunn ech déi heite gemaach. Datt déi heiten och nach alleguer Steng kënnen schaffe goen. Well ech hunn nach e bësse Steng, e bëssen Holz, déi kënne sech hei e bëssen ausbreiten. So. Ech fannen déi Insel cool. Lo weisen ech iech nach wat d'Schëffer hei unbelaangt. So. Ech kann, ech kann lo all meng Gruppen rop schécken, dat maan ech och elo. Lo ass sécher, dat mech net méi ungräife kann. Du kannst ja noch op d'Mauer hëllefe goen. So, wat hu mer dann hei an déi doten? Déi baue mer lo déi heite Kasern und zwar genau heihinner. Dat ass eng vun de coolste Kasernen, also eng vun de stärksten Mënscher wou ee kann hunn. Also net grad schnell äh, stärkst, mee si kommen ganz schnell an sinn och relativ staark. Ey, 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 was ist denn hei los? Oh, hunn ech awer gewonnen. Scheisse! Nëmmen well si mech ugegraff hunn. Nee, firwat? Ech wëll dat net. Egal. Hutt der gesinn, wéi et kann goen, wann een ze no un de Géigner baut. Sou, gi mer hei nach eng Kéier duerch, kucken, wat mer hei schonn alles gesafft hunn. Hei sinn der eigentlech nach am Gaang ze bauen. Hei wollt ech meng Kaserne elo opbauen. Naja, hu mer schonn d'Schëffer hei. Sieg! Drücken Sie Escape, um zu verlassen. Ja. Gesäit hei och nach Stech, Statistiken. Äh, wéi, wéi et dann erop gaangen um rop an de bloen äh, fort. Ähm, dann geet et hei nach weider. Oder hei ënnen. Äh, Punkte fir auf euch steil erop ginn ass nach eng Zäit erofgaangen. Gesamte Einwohnerressourcen. So, gesinn mol den Ënnerscheed wéi ech war a wéi hee war. Ja. Also dat war alles ech. Okay, dat sinn alles ech. An dat ass den Ënnerscheed vun him. Hien hat guer kee Gold. Guer keen Eisen, guer keng Kohle. Eieiei. Da gebe ich, geh ich zurück am Hauptmenü. Wat een hei och kann machen, dem halt Multiplayer seng eege Welt machen. Dat wat ich och relativ geil fannen. Oder einfach wann een einfach mal Loscht huet. Da kann een hei. Ja. Ups. So, ups. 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 Äh, probieren wir das. So. Da gëtt e bësse verkrëppelt. Ech mengen, gesäit awer, well, wat, wat soll sinn. En R. Äh, hu mer hei dann déi Friedensmodus. Genau. Da hu mer blo. Genau den nämlechten. A. Rabio, äh, also Ra. Dann machen wir den heiten eng Kéier. Da kritt dann de B. So, da kritt B. Ups, gehen wir ein bisschen mehr rüber. So, riesengroße. Äh, scheiße. So. Egal, haben wir den Strich dran und dann machen wir so. Ups. Naja, ist ein bisschen verkackt. Egal. Dann machen wir mal ein bisschen so. Das ist B. Das ist B. Ech gesinn dat et e B ass. Soe mer mol hei, so Mofer hinner. So, hopps. So, so. Jeps. E bëssen erof. An dann hei den I. Also, dono gesitt der wat dat Gäilst ass. An dann nach een hei hinner. Mal die Orange. Äh, Na mal mein O. Ein bisschen verkrüppelt nur mit das No. So, wo gesieht. Äh, hallo Nahrung. Mein B stirbt grad. Naja, ähm, ähm, ja, wie war Ey, Jungen. Äh, mir ich do net Unmengen am Muni hun, also an Nahrung hun. Egal, ich mach mal einfach das, was ich wollte machen. Zurück zum Editor. Friedensmodus aus! Da gesieht oder wie mein Rabio verlebt. So, ro, ro, äh, oh. Gesitt hei. Den R muss da gefährlich. Da ist nur nach den R an O. An I, de Mi müsste doch nicht schlecht. Méi wat en hei och nach ka maachen ass dee Moment ähm, Texture vum Buedem wiesselen. Ech schlo mol hei erop. Texture vum, vum Buedem wiesselen. Äh, dee Moment B maachen. Kann ich wirklich so ups, machen. Und die halt noch dabei. Äh, bal die nämlecht. Hei sind anerer. Da kann ich lo d'Leit hinnerschécke fir fir Dénger ze maachen. Hei kann een dann nämlech och Steng auswielen. Muss een deem sou auswielen wéi e wëll. Jeps. Da kann een hei Goldmine maachen. Wir ginn ëm eng Ëmkrees, ne? Sou, da hu mer hei nach äh, fir Saache wech ze maachen. Dann hu mer hei Lüste divinieren. So. Ich keine Ahnung, was soll sinn. Ja, die kann hei noch Wasser machen. Ah, das ist eng Strömung, die man dran ist. Cool. Wasser. Wasser löschen. Helligkeit. Äh, hi. Können wir den Moment machen. Da können wir hier noch Bierger machen. Äh. Sieht das ein bisschen komisch so lo. Da kann ich Téischen, ach, ich meine lo ein bisschen méi kleng. Sonst gëtt dat ze vill. Ah, nach bisschen méi kleng. Das nëmmen fir ze weisen. Kann hei ein bisschen méi glat machen. Ja, da kommen hei Bierger. Normalerweise Bierger. Naja, der wëll net. Lass mal mal darüber gehen. Naja, auch nicht viel. Voilà. Okay. Hm. Ah, ich kann, ah, ich kann so Sachen auswählen. So vier, vorgebildete Sachen. Das ist aber eine coole Sache, das wusste ich noch nicht. Okay. Wat ass dat? Keng Ahnung. Hei kann een nach Bauere maachen. Äh, wat hu mer hei? Nur bei Rollen aktiviert. Okay, wat hu mer hei? Naja. So, hei kann een dann den Bierger maachen. Ech mach mol sou ee grousse Bierg hei. Höher. Mhm. So. Voilà. Okay. Erstellen. Dann hu mer hei ënnen de Bierg. Dee misst ech natierlech elo nach e bëssen unsträichen. De Moment, äh, so, nach e bëssen unsträichen. Dat ass net héich elo hei. Ech hunn dat iergendwéi schonn besser hinnekritt. So, mir sinn e bëssen unsträichen. Dann maache ech hei uewe sou eppes. Da gesäit dat scho e bësse méi héich aus. Ähm, ja, abbrechen. Hei kann ich so eng Virlag huelen. Also das schon cool gemacht. Was ist das Toten? Land und Wasser. Okay. 3D-Modus. Aha. Ja. Ah, okay. Erstellen. Äh. Äh, okay. Okay, okay, okay. Ich kann, ah, aha. So, wie gesagt, kann ich Tools machen, so no. Kann ich bal alles machen. So, gehen wir in den Editor. Ver verlassen wir den mal eng Kéier. Dann zurück zum Spielmenü. Äh, zurück zum Hauptmenü. Gibt da och hei Optiounen, do kann een och e bëssen nach e bëssen anstellen. Ech loossen dat mol esou. Oder mech géif mol interesséieren, wat ass déi héichten Opléisung? Ah, sidd der mol. Übernehmen. Ech hu meng grouss Opléisung hei. Äh, ech ginn eng Kéier an den Einzelmodus eran. Well dee Moment hei äh, kann een nach Einzelmissionen maachen an eng Kampagne. Ech mengen, ech weisen iech nach eng Einzelmissioun. Muss ich wahrscheinlich noch ein paar Sachen anholen. Ich starte das mal einfach. Hey, Charakter ist Anführer. Ihr Charakter ist Anführer, der. So. Also ich muss dann hei voll. Okay, ich verlusten hei mal alles. Rennen, sie haben sich erkannt. Okay, ich renne. Niederlänge, sie haben, sie haben dich gefangen. Oh. Naja, cool Einzelmission. Mee da gi ech soen, da war et mat Let's, äh, äh, Let's Zock emol, nee, äh, Zock emol! Äh, Kazakh Black of War, do ginn natierlech och nach aner Titel, gëtt och dem Kazakh 2, mee den Kazakh 1 huet mir bis elo am éischte gefall. An ech wollt iech mol virstellen, wat mäin aller, aller éischt Computerspill war. An da war dat dot, ech hunn dat fréier sou gesuchtet, ech hunn et och elo déi lescht zwee Deeg sou gesuchtet, wou ech am einfach geduet hunn, do muss de mol e Spill emol maachen. Sou, do gesitt och hei nach sou, wéi ee kann virgoen. Da geet awer richteg of do. Oh, wéi gewënnt dann do? Oh, dat geet jo richteg of, dat geet jo richteg of do. déi blo gewannen awer. Obwuel déi rout nach sou Schéisserten, déi och relativ gutt sinn. Oh, huet erëm vun ugefaangen, dat ass oncool. Sou, jo domadder soen ech iech dann elo Äddi a Merci fir d'Nokucken. Bis zur nächst Kéier. Ciao ciao!